жоқпын. Көп конкурсқа қатыстым, но именно сізден ұттым бірінші рет. Үйде барлық аккаунтпен, бес аккаунтпен тіркеліп шыққан барлығына қатысу үшін. Неге келіп тұр? Сәлем. Не, достар алды. Каналың дамы берсін. Сәлем деп қойсаң камераға. Сәлем. Міне бізде салтанат. Достар, мені Мерейка Лайф, мен ұш сақтадым. Мені достар, мен ұш Мерейка Лайф қазвандап жатырмын. Ой, алды. Сәлем. Сен... Сәлем. Мені достар, осы қыз косметика боксын ұтып алды. Сен құттықтаймыз. Сен барлық шарттарын орындадың ба? Барлығын қарап, оларға тіркелдің ғой, а? 8 каналға. 8 каналға. Мен үйде барлығы аккаунтпен, 5 аккаунтпен тіркеліп шыққан барлығына қатысу үшін. Міне, достар, көрдіңіздер. Көрдіңіздер, достар, міне барлығы әділ. Еңбек істеген, мінекей, молодец, жарайсың. Құттықтаймын сені. Құттықтаймыз. Қазір енді WhatsApp-қа өзің адресіңді Фио және де анаңның толық аты жанын адресіңді, үйіңнің номерін жазып жіберсең, біз саған отправим, короче. Сыйлықты жібереміз дейсің. Сен қай қаладан боласың? Мен Шымкент қаласында боламын. Онда ертең біз саған Шымкентке жібереміз, иә, почтамен. Айша? Ау. Мен сені видеозвонокпен сөйлесем деп ойламағам, негізі. Міне достар, барлығы әділ, себебі көбісі жазып жатыр, міне барлығы әділсіз деп. Осылай еңбектен керек. Рахмет саған көп-көп. Рахмет. Енді жаңағы неңе жазып жерсең, ә, чатқа? Саған ертеңіз береміз. Рахмет саған. Шо, достар, көрдіңіздер өздеріңіз. Молодец, 5 аккаунт ашып, 5-еуінен де просмотр жасаған қой. Мінеке, молодец. Мінеке, лайф, молодец. Қазір Mixplay-ге шоппердің есіне хабарласып жатырмын. Немен видеозвонокпен. Ольф тастап жатыр мене, печатает. Салматсыз ба? Сабақ оқылат. Барлығы справедливо болу. Микспой деп сақтап қойдық, жаңа шоппердің иесі. Е. Яламын. Ялма, давай звондашы қайтадан. Өзі келіп тұр. Сәлем. Сәлем. Не, достар алды. Әділ болғанын көру керек. Ұяламын. Қой, ұялма, көрісте ғой. Шоперіңді саламыз. Міне, мынандай сұлу қыз екен, мінекей. Барлық видеоларды қарадың ба? Иә. Толық орындадың, иә? Иә. Қолым бос кезде Айшаны қарайын. Рахмет. Басқа каналдарды қарадың ба? Арасында қарадым. Бәрін қарамадың ба? Соңғы басындағы оның видеоларын қарамадың ба? Жоқ. Бірақ сұраққа жауап берді, значит, ол дұрыс. Жоқ, сұраққа жауап бергенмен Айша шарттар орындалмады ғой. Көрдің ба, видеолар қаралмады. Mixplay. Біз айттық қой, толық орындалу керек деп.
Сен ренжімейсің ғой, біз сыйлықты қайтадан ойнатсақ келесіде. Жауап берді. Толық қараған адамға бұйырсын деп едік қой шартты. Толық орындаған. Оның өзі еңбек өйткені. Сол үшін... Мен тек Инанықын қарамадым. Кімдікін қарамадың? Инанықын. Инакезет. Онда бүгін қарайсың ба? Чтобы әділ болу үшін. Жақсы ма? Инаның он видеосын қарауға уәде бересің, е? Біз қазір сенің көңіл күйіңді түсіргіміз келіп тұрған жоқ, қайтадан ойнатпайық. Сондықтан сен сөз бересің, е? Инаның соңғы он видеосын қарауға. Yeah. Ага, жақсы. Сау бола ғой. Достар, өздеріңіз көрдіңіздер, Mixplay бізде барлығында барлығын орындамаған. Жоқ, Инаның ғана қарамаған екен. Иә, Инаның ғана қарамаған, қалғандарын барлығын қараған, бірақ жаңа ғана уәде берді барлығын қарауға. Сондықтан да енді әділ болды деген ойдамын. Енді көңіл күйін түсіргіміз келіп тұрған жоқ, просто Mixplay-дің. Енді онда еңбегі бар, барлығын қарады, тек Инакезеттікін ғана қара алмаған. Сондықтан да шоп берді, біз көңіл күйін түсірмеу үшін бердік. Бірақ енді достар, келесі аптадағы конкурса бізде осылай болмайды. Бізде сразу кім шарттарын дұрыс орындамайды, толық орындамайды, оларға біз бермейміз. Және келесіде сол сыйлықты қайтадан ойнататын боламыз. Айша, мен ойлап тұрмын да, жаңа енді 4 сыйлық қалды. Давай тағы бір 2 сыйлық қосып жібереміз келесі аптаға. Давай. Иә? Енді достарың жазсын, онда қандай сыйлық қосайық. Өзіңіз вообще не қалайсыз, бірақ достар, қымбат заттарды істемей қойыңыздар. Ол 2 сыйлықты мен алып берейін Айшаның подписчиктеріне. Айша жаңа жазып отыр ғой, мен ала алмай қалдым, маған бұйыртпай қалды деген үшін менің сыйлығым болсын, е? Иә, рахмет. Достар, енді біз Арайка Сандуға звондаймыз. Мен оны уже сақтап қойдым. Қазір видео звонокпен... Адресін жазсын деп айтасың ғой. Алло. Саламатсыз ба? Міне достар алды. Сәлеметсіз ба? Сәлеметсіз ба? Алло. Алло, есіп тұр ма? Саламатсыз ба? Сіз? Сәлем. Сәлем, сіз? Попыт антистресс боксты ұтып алдыңыз. Шарттар дайындалды. Сенен жеңіп алғаныңыз қуаныштымын. Мен де қуаныштымын сіз жеңіп алғаныңызға. Рахмет, рахмет, үлкен өте қуаныштымын. Сіз шарттарды барлығын орындадыңыз ба? Қуанды ойлап отыр едім. Рахмет, үлкен. Біз отбасымыз жүреміз сендерді. Сіз шарттардың барлығын орындадыңыз ба? Каналың дамый берсін. Сіз шарттардың бәрін орындадыңыз ба? Шарттардың. Міне, доказательство, достар. Онда сіз қазір чатқа жазып жіберіңіз, иә, барлығын. Мен қазір сізге адресін жазыңыз. Фио анаңыздың атын. Өзі десе анаңыз. Өзіңіздің атын. Өзіңіздің атыңызды және де адресті. Қызым неге кімге ұтып алдыңыз? Балаңыз қыз ба? Кімге ұтып алдыңыз? Кімге вообще қатысыңыз? Кім үшін? Мына жерде достар сеть жаман болып тұр. Сондықтан да... Чатқа жазамыз, е? Иә, чатқа жазамыз. Сау болыңыз. Достар, енді келесі бізде қарақат. Міне мен сақтадым қарақат деп. Қарақат кезет бізде штатив ұты болды. Қазір енді міне... Давай, звонда. Звондаймыз. Қойып тастадым. Ұялып жатыр аша жаңа қыздар сияқты. Міне достар, қазір жазамыз голосовойды. Қарақат кезет, сәлем, сен, мен бізде бәрі-бәр арнасымын, және де біз қазір видео түсіп жатырмыз, саған видео звонокпен барлығына көрсеткім келген, сондықтан да қазір видео звонокпен звондаған кезде сен маған көтерші трубканы, ол дәлел болу керек.
Так быстро. Подключение было в жатрале. Мне вызов звонда в жатр. Без алмы жатрмас. Мне кайда там вызов звонда в жатр. О, алды. Салем. Каркат. Салем, каракат. Сен бізде штатив ұтып алдың бүгін конкурста. Шарттарды. Рахмет. Сен шарттардың барлығын орындадың ба барлығын? Сегіз канал. Сегіз каналдың барлығын. Көрдім, подписаттым. Міне, достар. Көрсетші. Сен қазір YouTube-та боласың, бұл деген дәлелдік. Видео. Құтты болсын, қарақат штативің. Рахмет. Бүгін салып жібереміз, ертең саламыз, ертең. Сен қай қаладан боласың? Алматы облысы. Облыс, аха. Еңбекші Қазақ ауданы. Аха. Ауылы. Болды, онда WhatsApp-қа қазір чатқа жаза қой, адресіңді. Адресіңді Фио және де анаңның толық атын. Фио деген енді. Фио. Рахмет саған көріп жүргеніңе бізді. Сау бол. Достар, бұл жи екінші күн, то есть таңертең мен міне сабақтан келдім. Қазір енді біз кеше звондай алмаған Адиту лайкасын айтын боламыз. Видео звонок. Сіздерді түсірем. Біз мен мына жерде видео түсіріп жатырмыз. Бұл деген жаңағы дәлелдік. Және де сен шарттардың барлығын орындадың ба? Иә. Бәрін орындадың ба, иә? Көрдің барлығын? Иә. Сосын сен вообще ойладың ба менен ұтып аламын деп? Жоқ. Міне, достар. Сәлем деп қойсаң камераға. Жарайды, онда қазір біз саған жаңағы WhatsApp-тағы адреске жібереміз, я сен сыйлығыңды. Рахмет саған көп-көп. Сау бол. Міне, достар, біздеріңіз көрдіңіздер. Өзі айтты. Барлығын орындадым деп барлығы. Әділі сондықтан да біз адресіне жіберетін боламыз сыйлықты. Все, давайте. Ал, достар, енді соңғы адам бізде салтанат. Так, менен салтанат. Енді біз салтанатқа звондаймыз. Сәлем, салтанат. Міне. Сәлем. Міне, бізде салтанат. Сені салтанат фломастерімен құттықтаймын. Сен барлық шарттарды орындадың ба? Рахмет. Иә. Бәріне тіркеліп, бәрін көрдің ба? Иә. Жарайсың, сені құттықтаймын. Біз қазір видео түсіріп жатырмыз, сондықтан да подписчиктеріме сен сәлемдеуіңе болады. Міне, салтанат. Сені құттықтаймыз. Онда бүгін саған салып жіберем сенің фломастерлеріңді, иә? Иә, рахмет. Рахмет саған көп-көп. Сау бол. Міне, барлығын көрдіңіздер, достар.
барлығын орындаған, өзің еңбегі бар. Сондықтан да жарайсың, Салтанат, сені тағы да құттықтаймын. Енді біз бүгін осы нелерді, ой, осы заттарды жіберетін боламыз. Достар, мен, короче, бір Раушан деген қызын айнасын бермедім. Себебі біз деген Раушан деген қызын вообще номерін де таппадық. Вообще еш нәрсесін таппай қойдық, тек қана оның жауабы болды. Сондықтан да біз қайда саларымызды білмедік, кімге звондайтынымызды білмедік. Сондықтан да біз вообще салмадық айнаны. Енді бүгін міне біз тауып отырмыз Раушан деген қыздың номерін. Сондықтан да қазір енді хабарласамыз. Сәлем. Сәлем. Міне Раушан деген қыз. Раушан, мен сені айна туыңмен құттықтаймын. Рахмет. Сен шарттардың барлығын орындадың? Иә. Барлығына тіркеліп, барлығын көрдің ба? Иә. Міне, достар, көрді барлығын Раушан деген қыз. Енді сен вообще ойладың ба осы конкурсы атамын деп? Жоқ. Көп конкурсқа қатыстым, но именно сізден ұттым бірінші рет. Құттықтаймын онда сені. Рахмет. Мен енді... Сіз... Ау? Әділ ойнатам деп. Міне, достар, айтты. Мен енді саған адресіңе салып жіберемін, иә? Айнаңды, сен тағы да құттықтаймын. Саған барлығына рахмет, мені көріп жүргеніңе рахмет. Рахмет. Сау бол. Сізге де. Сау болыңыз. Міне, достар, мен сөйлестім. Барлығы әділ болды деп даже өзі айтты Раушан деген қыздың. Раушан, мен сен тағы да шын жүректен құттықтаймын. Енді, достар, мен енді келесіде тағы да Раушанның айнасын салуым керек.